Tahu nggak sih lo, kalau gigi dari hewan ini ternyata setajam silet. Jadi ada satu spesies ikan yang bernama Goliath tigerfish yang berasal dari Afrika. Hidupnya dia biasanya di air tawar dan termasuk juga sebagai salah satu predator yang kejam. Saking kejamnya, semua ikan yang ada di hadapannya itu bakalan dimakan, termasuk juga ikan yang satu spesies dengan dirinya. Ciri khas dari ikan ini adalah giginya itu tajam banget, setajam belati yang baru aja diasah. Dan yang paling mengerikan lagi adalah ikan ini ternyata besar banget, sampai-sampai besarnya itu bisa mencapai 3 meter seperti buaya. Kalau ikan ini diadu sama buaya darat, kira-kira siapa yang menang ya?